lai thangnai koroksa chini sakrajak langma ariwi thangmani o jagao korbuk block president Boromona Hiranmai Tripura tei block ni secretary Bisal Dabakma thangai subaikha bini o kuthai pangdao chubachu khlainani bagui kwrwng tungli nawi tungli kubui khorang tv bai chengno noknai obai keno bron kuktui khnainai di o tamsaka ini cina mairong atau kue cangai tiru Tini temani bagi rom hailaiman